memotong akrilik. Menunggu panas matahari bisa aplikasinya memotong huruf akrilik. Udah panas nanti cuaca, baru kita masang stiker di papan tulis. Cara manual sahabat-sahabat, pemotongannya pakai gergaji triplek. Kalau cara kami bilang gergaji triplek.
Jadi sahabat-sahabat, motong hurufnya G sama K, dan sebagian lagi belum kita potong, dan masih banyak lagi huruf yang mau dipotong. Ini lagi sahabat-sahabat belum kena potong, ini pun belum kena potong. Dia warna kuning. Oke, terima kasih sahabat-sahabat telah mendukung channel ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Salam.